Үтүө күнүнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии күнүскү таһаарыытын көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ Сарсыҥҥыттан Дьокуускай Аллара Бэстээх хайысханан Өлүөнэ өрүһү туоруур суол сабыллар. Бүгүҥҥэттэн Кангалаас Суотту хайысханан айан-сырыы тохтоото. Үөһээ Бүлүүгэ баар хаан тутар пуун үс улууһу хааччыйар. Пуун үлэһиттэрэ Бүлүүгэ кэлэн үлэлээтилэр. Аммаҕа Улуу Кыайыы 80 сылыгар аналлаах аҕам саастаах дьоҥҥо улуустааҕы Кэрэ саас диэн бэстибээл буолан ааста. Сарсыҥҥыттан Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханан Өлүөнэ өрүһү туоруур суол сабыллар. Оттон бүгүҥҥэттэн Кангалаас Суотту хайысханан айан-сырыы тохтоото. Эмиэ бүгүн киэһэ 9 чааска Амма өрүһүнэн суол сабыллыа. Сантан эттэххэ, муус устар 15 күнүттэн Бүлүү Алдан өрүстэринэн итиэннэ Хатас Павловскай, Жатай Төхтүр хайысханан транспорт бары көрүҥэр айан-сырыы тохтотуллубута. Оттон хоту уонна Арктика оройуоннарыгар кыһыҥҥы суоллар муус устар сүүрбэһис, 25 күннэригэр сабыллаллара былааннанар. Быйыл Дьокуускайга өрүс эстиитин барыллаан ыам ыйын 13, 15 күннэригэр сабаҕалыыллар. Өлүөн өрүһү туоруур муоста тутуута салҕанар, өрүс эстиэн иннинэ тутуу былаһааккатыгар кэккэ үлэ ыытыллар. Ол курдук уу ылыан сөптөөх сириттэн техникэни көһөрөллөр итиэннэ технологическай былаһааккалары бөҕөргөтөллөр. Кыдьымах устар кэмигэр Эбэ хаҥас биэрэгэр иккис нүөмэрдээх былаһааккаҕа тутуу үлэтэ салҕаныа. Манна кофердаан туруохтаах тимир конструкцияларын монтажтыыр үлэ барар. 2007 сыллаахха алдьатыылаах халаан кэнниттэн Ытык Күөлгэ сир анныттан тахсар уунан нэһилиэнньэни хааччыйар сыаллаах скважина хаһыллыбыта. Сууккаҕа 200-200 сүрбэ кууп ууну хачайдыыр скважина Элбэх квартиралаах дьиэлэр, тымныы уу ситимигэр холбоммут чааһынай ыаллар туттар ууларын толору хааччыйан кэлбит. Ахсынньы ыйтан сир анныгар сытар насос улаханнык алдьанан, кэккэ уустугу үөскэппит. Муус устар ыйтан республикатааҕы дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба Якутск геология акционернай уопсастыбаны кытта дуогабар түһэрсэн үлэ саҕаланна. Былаан быһыытынан 450 миэтэрэ дириҥҥэ хаһыы үлэтэ барар. Анал тэрил сууккаҕа 12 чаас тохтообокко үүттүүр. Билигин саамай уустук буордаах, кумахтаах араҥаҕа үлэ ыытыллар. Ууну нэһилиэнньэҕэ күөлтэн хааччы олоробут. Эрдэ булан скважина биһиэхэ артезианскай туох источник, алларааҥҥы ыраас уу. Биһи балаһыанньабытынан туох сир хамнаһына булан эбит алларааҥҥы пласт хамнаһыныттан турба кыбыл сиргэ кыбыллан биһи эрдэ Бу Якутск геологиялар февральга кэлэннэр үлэлээн көрбүттэрэ, турбаны хостуу. Үб-алта тонна курдук нагрузканы биэрэн бараннар, тон хатан алларааҥҥы түспүт насоспут скважина хатан восстановление бар туһатыах диэн. Онно үс ыйынан тон бэлэм хаҥас скважина тутуллан бэлэм буолуохтаах. Саха сиригэр элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ бэриллэр сир учаастагын оннугар төлөнөр үп суумматын 300 тыһыынчаҕа диэри улаатыннардылар. Ол туһунан республика үлэҕэ уонна социальнай сайдыыга миниистирэ Елена Волкова иһитиннэрдэ. Биир кэмнээх харчынан төлөбүр суумматын улаатыннарар туһунан соругу Ил Дархан Айсен Николаев биэрбитэ. Ону тэҥэ дьон бу харчынан туһанар хайысхата эмиэ кэҥиэҕэ. Миниистир иһитиннэрбитинэн, быйылгыттан ыла дьиэ кэргэн ийэ хапытаала Төрдүс уонна онтон элбэх оҕо төрөөһүнүгэр эмиэ бэриллэр буолуоҕа. Хаан туттарыыта тыын суолталааҕын уопсастыба өйдүөх тустаах. Донордар хааннара араас уустук түбэлтэлэргэ дьону өрүһүйэр. Ол курдук Үөһээ Бүлүүгэ баар хаан тутар пуун Бүлүү, Үөһээ Бүлүү уонна Ньурба улууһун хааччыйар. Пуун үлэһиттэрэ Бүлүүгэ кэлэн үлэлээтилэр. Бүлүү куорат олохтооҕо Николай Сыромятников 1990 сыллаахтан хаанын туттаран, 2005 сыллаахха бочуоттаах хаан туттарааччы бэлиэни ылбыта. Мамам туттарар этэ, эдьиийдэрим туттараллар этэ. Уонна билигин мин туттарабын уонна икки уолум хаан туттарар. Хаан туттарар киһи тон туох буоллаҕай? Доруобуйатын көрүнүөхтээх диетаҕа тон аналиһа үчүгэй буоллааттан хаан туттарар буолла. Ылгыттан үстэ-түөртэ туттараҕын, көтүтүөххүн да сөп буоллаа диэн бэйэм баҕаҕынан. Обычно донордар куртун туттараллар. Хаан донорынан 18 сааһын туолбут, биэһинтэн тахса киилэ ыйааһыннаах, доруобай, медицина чинчийиитин ааспыт киһи буолуохтаах. Күн бүгүн Бүлүү улууһун үрдүнэн сүүстэн тахса хаан туттарааччы баара биллэр, ол иһигэр 20 бочуоттаах донор. Идэлээх дьон бэлиэтииринэн, сылын ахсын киһи ахсаана элбээн иһэр. Сылга уопсайынан биһиги чэ 100 литрэ курдук хааны туттабыт уопсайа. Уонна бу биэрбит хааннарыттан эритроцитарная взвесь уонна плазма диэн оҥоһуллар. Ол плазмалары үс сыл ытар. Үс сылга үс сыл биһи туттуохпутун сөп. Ону онтон сороҕор былаҕына хаан тиийбэт түгэнэ эмиэ тахсыан сөп буоллаҕа дии улахан оһоллор буолуохтарын сөп. Биһиги Бүлүү улууһугар федеральный трасса ааһар. Ол оннукка иһин биһиги ол заявканан Дьокуускайтан ылаттарабыт холобур. А так бэйэбитигэр отделение баара буоллар онтон өссө үчүгэй буолуо эбитэ буолуо буоллаҕа дии. Үөһэ Бүлүүттэн ыйга биирдэ анал идэлээхтэр Бүлүүгэ кэлэн хаан туталлар. Сыллааҕы нуормалара 205 лиитэрэ, былаан сыл аайы туолар. Дьээдьэлэр икки ый буола-буола туттараллар, чүөчэлэр үс ый буола-буола туттараллар. Бэйэбит WhatsApp группалаахпыт. Инньэ онно ким срога туолбут уже били туохтаан бараннар, миссиһэн хоруйан бараннар анализ туттараллар. Общий анализ крови. Онтон ол туттаран бараннар дьэ туохтааннар анализтары үчүгэй буоллаҕына он туйдартан көрөммүт бэйэбит подбор оҥоробут. Уже анализтары ким аналиһы үчүгэйинэн, ким туоҕунан көрөммүт ымыттааммыт кэлэннэр туттараллар. Хаан туттарыы доруобуйаны тупсарар итиэннэ дьон олоҕун быыһыырга, бэйэ кылаатын киллэрэргэ уһулуччулаах көрдөрүү. Хааны туттарыы куттала суох уонна медицина үлэһиттэринэн хонтуруолланар. Диана Алексеева, Накентий Колесов, Бүлүү. Дьокуускайга 202 түөлбэҕэ баар нолуок инспекциятын дьиэтигэр бүгүн быһаарар-сырдатар күн буолла. Инспектордар ааспыт сылга киирбит дохуоту хайдах отчуоттууру, декларацияны таба толорууну кэпсииллэр. Тус кэбиниэккэ холбонорго көмөлөһөллөр. Сокуон быһыытынан өскөтүн гражданин үс сылга бас билбит дьиэтин, хамсаабат баайын атыылаабыт, туора дьонтон сыаналаах бэлэх ылбыт, лотереяҕа сүүйбүт эбэтэр дьиэтин куортамнаабыт буоллаҕына, нолуок сулууспаларыгар бу ый отутус күнүгэр диэри отчуоттуохтаах. Ону сорох дьон умнан эбэтэр сатаан докумуону толорбокко ыйыллыбыт болдьоҕу куоттаран кэбиһэллэр. Билиҥҥи туругунан 37 тыһыынча киһи декларацияны туттарар эбээһинэстээх. Онтон 14 бырыһыана уже декларацияларын туттардылар. Уонна чордон бырыһыана быһаарыы сурук суруйан тураллар. Уонна чордон алта бырыһыана өссө даҕаны декларацияларын туттара иликтэр. Тус кабинеттаах дьоҥҥо тус кабинеттарыгар уведомление ыытыллыбыттара, сорохторго почтаҕа ыыталлар. Дьокуускайга Саха сирин сүрүн энциклопедиятын бастакы туома сүрэхтэннэ. Научнай таһаарыы 67 бастаах. Манна Саха сирин айылҕатыттан, географиятыттан саҕалаан республика научнай сайдыытыгар, экономикатыгар, культуратыгар тиийэ информация түмүллэн киирдэ. Хомуурунньугу 200-тэн тахса бастыҥ учуонайдар, чинчийээччилэр хомуйан оҥорон таһаардылар. Энциклопедия 800 экземпляра республика библиотекаларыгар уонна үрдүк үөрэх кыһаларыгар түҥэтиллиэҕэ. Инникитин кинигэ өссө үс туома бэчээттэнэрэ былааннанар. Бу энциклопедиябытын биһи 2021 сылтан оҥорон саҕалаатыбыт Академия наук иһигэр. Биһи отделбытыгар улахан көмө буолла Институт башкирской энциклопедии методиканан көмөлөстө биһиэхэ. Саха сирин энциклопедията үс форматтаах. Бастаан биһи 2023 сылга электронный портал энциклопедия Якутии диэн презентациялаабыппыт. Ол порталбытыгар буллаҕына оскуола оҕолоро, үөрэнээччилэр, студеннар туталлар үксэ. Книжный формат наадалаах, тоҕо диэри книга диэн улахан наадалаах тэрил. Өлбөт мэҥэ полката акцияны ыам ыйын тохсус күнүгэр дойду бары регионугар уулуссаҕа турар экраннарга Кыһыл болуоссат параадын кэннэ быһа көрдөрүөхтэрэ. Санатан эттэххэ, быйыл Кыайыы аҕыс сылын көрсө Өлбөт мэҥэ полката Дьокуускай куорат уулуссаларын, болуоссаттарын киэргэтиэ. Онон үтүө үгэс буолбут аахсыйаҕа дьон-сэргэ уот сэрии кыттыылаахтарын ааттарын, мөссүөннэрин үйэтитэн хаамыахтара. Амматааҕы Федот Потапов аатынан норуот айымньытын дьиэтигэр Россияҕа Аҕа дойду көмүскээччи, Саха сиригэр Ийэ дойдуну көмүскээччи уонна Улуу Кыайыы 80 сылыгар аналлаах улуустааҕы аҕам саастаах дьоҥҥо Кэрэ саас диэн бэстибээл буолан ааста. Улуу сэриигэ анаммыт коллекционердар күрэхтэригэр 35 киһи кытынна. Коллекционердар араас манньыаттары, значоктары, плакаттары, открыткалары, сэдэх хаартыскалары, өйдөбүнньүк кинигэлэри, хаһыаттан вырезкалары уонна сэрии кыттыылаахтарын малларын-салларын быыстапкатын туруордулар. Оттон ырыа-үҥкүү күрэҕэр дьүүллүүр сүбэ 25 нүөмэри сыаналаата. Улуу Кыайыы 80 сылынан ким да умнуллубат, туох да умнуллубат диэн девиһинэн сорох нэһилиэктэр бу көрөргү курдук коллекцияларыгар кинилэр Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылаахтарын, орденнарын, мэдээллэрин, кинилэр суруйбут суруктарын кытта киллэрбиттэр. Бу бүгүн фестивальга киирбит сорох ансамбллар уонтан 15-тии киһилээхтэр. Бу биллэн туран нэһилиэктэн, биир нэһилиэктэн улахан сүдү күүс дии саныыбын. Мүрү бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын ахсыс кылааһын үөрэнээччитэ Максим Татаров бастакы тэттик киинэтин устар. Видеоҕа устуунан хаһааҥҥыттан үлүһүйбүтэй, киинэҕэ кимнээх уһулуннулар? Айаал Молокотин салгыыр. Максим Татаров тулалыыр эйгэтин видеоҕа устуунан, лааҕырга доҕотторунаан тэттик күлүүлээх роликтары оҥоруунан кыратыттан үлүһүйэр. Улууска бастакы медиалаб арыллыаҕыттан онно сылдьан уол сайда быһыытыйан неделя устата Сүгэ диэн киинэ сценарийын суруйан уһуйааччыларын соһуппут. Киинэҕэ оруолу толоруохтаах дьонун барытын бэйэтэ сүүмэрдээбит, Мөрө алаас киэн туннатыгар кэрийэ сылдьан уһулбуттар. Оҕо кэйэн туга суох, сүгэтэ суох. Ону мас, мас да кэйэн киллэрбэт, муус да кэйэн киллэрбэт, ол иһин соседын көрөр уонна короче бэйэтэ хайыыр, токуйдуур. Маннык гына дуу, уонна отчаянно уоран кэбиһэр. Ону уоруу туһунан кыратык тоннук моменнарынан уһулбуппут, ото комедийнэ уһулбуппут син биир. Манна бу кинозалга уһулбуппут элбэх. Киинэтигэр оҕолор эрэ буолбакка, Өркөн эбии үөрэхтээһин киинигэр үлэлиир уһуйааччыларыгар оруолу биэрэн хамсаппыт. Холобур, Афанасий Карадин Бүөккэ диэн тыа сирин эр киһитин оонньуур. Билиҥҥи туругунан оруолбун хаҥа киирэн эрэбин. Устук оҕус оруол буолар, дэриэбинэ бэйэм хассыыта киһитэ. Максим молодец, олох түргэн баайтык тиийиэхтээх эрбитер өрө бэлэм буолар. Молодец Павел, ахсыс класс үөрэнээччитэ диэтэ. Медиалаб салайааччыта Максима саха киинэтин эйгэтигэр туох буола турарын, сонуннарын барытын билэрин сөҕөн бэлиэтиир. Киинэтин устарыгар өйөөн көх-нэм буолар. Онон бу Сүгэ диэн киинэбитин биһи быйыл баһаа саҕалаатыбыт. Бүгүн бэһис күммүт буоллар, бэһис сменабыт устуубут. Онно бу киинэҕиттэн оҕолор эрэ оонньооботтор, улахан дьоннор эмиэ баарбыт. Биһи эмиэ көмөлөһөммүт эмиэ уһуллабыт. Мен холобура ийэ оруолун оонньуубун, главнай геройга оонньуур оҕо ийэтэ буолабын. Үүнэн эрэр режиссер умайбыт уота уостубакка, өссө да иннин хоту үүнэн-сайдан иһэригэр эрэнэбит. Айан Молокутин Петр Угунов, Уус Алдан. Быйылгы Туймаада үрүҥ тунах ыһыаҕа бэс ыйын сүүрбэ ахсыс, 29 күннэригэр буолуо. Бу туһунан мэрия пресс-сулууспата иһитиннэрдэ. Куорат баһылыгын солбуйааччы Владимир Аржаков кэпсээбитинэн, ыһыах үөрүүлээх арыллыытыгар тыһыынчаттан тахса киһи кыттара былааннанар. Үс хатыҥ сиригэр-уотугар сүүстэн тахса культурнай, спортивнай былаһаакка тэриллиэ. Көрөөччүлэргэ анаан трибуналары оҥоруохтара, саҥардан, тупсаран биэриэхтэрэ. Түһүлгэҕэ атыыһыттарга хонтуруол күүһүрэрин куорат баһылыга Евгений Григорьев эттэ. Чуолаан, аһыы утаҕы атылааччылары улахан кээмэйдээх ыстараап күүтэрин бэлиэтээтэ. Күнүскү биэриини түмүктүүбүн, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.